sakgipa bipet ro·bee uamangni rimchaksoani kattarangko aganaha. Mondolini pamongde namen dongtojahana. Namen rutaha, aroba borong·bee nikahana bide. Aroba rute aganani ja·manosa, Watata Paulni agana gita, an·chingba, an·chingni mondolini dal·giparangko aro pilak gipin bipekrangko salam ka·na apsan chakatna hai, inenba aganahana. Uni ja·mano pamong dongtojabenba rikang gagale aganchakaha. Watata Paul aganeng aganjaeng. Salam ka·anide mandeni bewal ong·a. Hai an·chingba chakate salam ka·na, naijokna biaba. An·chingnaba da·alo Machakol mondoli ruten salam ka·ani kattarangko aganaha. Unbaksana Barney Hill bipekni ro·bee tarigimin gitoniko an·ching itihas gimikkon knajolaha. Indiba an·chingde bore-de ong·skajaha, su·rorangskara. Unigimin ia somoio dingtang dingtang ia mondoli songanina re·bagipa jongada noabirangko, dal·gipa krimani representative, dal·gipa krimani gitcham padot, dal·gipa krimani gipin staff member-rang jemangan gnang, Harding Theological College-ni representative-rang jemangan iano gnang, Krima 4-ni dal·giparang jemangan iano gnang, aro andegen council member-rang, Krima 4-ni mondolini giantionian sokbaha, uamang sakantiko, aro andegen gipin guest-rangko, aroba Machakol mondolini mission field-ni member-rang pilakkon salam ka·aha. An·chingba ia somoio Isolni rasongna uamangni salamko ra·chakan baksa an·chingni salamko on·a. Anga chanchie gipin mondolioni re·bagiparangkoba man·chapa gita nikenga. Unigimin an·ching pilakan Machakol mondolini aroba Barney Hill bipekonina agrede ianona sokbagiparang uamangko chadenge Isolni rasongna salam ka·skana hai. Salam. Na·simangko mitelbea, Isol patichina. An·ching jinmaba apsan chakate, gitni number 31-ko ring·na. Joljol, da·alna Nenba Isolni namgipa kattarangko ra·baengachim, uko an·ching poraianiko knangskagen. Da·alna pangchakna donggimin Sastroni bakko poraiatna. Matini sea Nama Katta odhai 16 pod 13-oni 16-ona poraiatna. Matini sea Nama Katta odhai 16 pod 13-oni 16-ona. Aro Jisu Kaisarea Pilipi jolona re·baa ua an·tangni sninggiparango sing·e inaha, Mandeni Depantea sawa? Manderang badiame ina? Uamang aganaha, Saoba saoba Johan baptij ka·atgipa, aro sakgipinrang Elija, aro sakgipinrang Jeremia, ong·jaode katchinikgiparangoni saksa ine ina. Ua uamangna aganaha, Indiba anga sawa? Na·simang badiame ina? Simon Pitol aganchake inaha, Na·a tanggipa Isolni Depante Kristo. Ian Isolni tanggipa katta ong·a. Ian Isolko de·mitilani ong·a, dagiming chinga iako Ibri kattachi ring·angen aro sulsul ikon English-chi ring·angen. Haleluya, la olam. gitko Korean folk style split voice baksa an·chingna ring·angaha. Isolna rasong ong·china, an·chingba uamangko mitelna aro Isolna rasongko on·na hai pilakan apsan jakkalokna. Sardarji Chadambe saksa MBBS pass ka·daldalenba doctor-na appointment-ko man·aha, aroba skanggipa changna uni chamber-o asongengachim. Aro uni skanggipa patient uni chamber-ona napaaha. Asongna on·aha. Patient-ba asongaha. Unikoa, ua skanggipa changna uni patient-ko nina a·bachengengachim. Ku·sikko ku·angchina aganaha. Uni rabitgipa torch light-chio nate niaha. Mikronkoba torch light-chin nate niaha. Nachkolkoba torch light-chin nate niaha. Aro maikoba aganasiengani gimin uni patient gisiko nange knatimengachim. Indiba ua maiko aganaha. Minggittamko niani ja·mano, "Battery-de dongenga," inba agana. Bini torch-ni giminsa aganskaha, "Battery-de dongengana, namengana. Sagipade an·tangni saanikosa maiko mancha agangen singtimengachim." Indiba doctor gitalara uni torch-o battery namenga, dongenga inesa aganskaha. Ia mondoli songani somoio angaba na·simangna maiko agangen, na·simangara maikon expect ka·engen, angaba uija, indiba Isolsa uia. Unigimin, Isolni on·aosan na·simangni knana nangnikenganiko knana ua on·gen anga bebe ra·a. Gisiksan Isolo bi·chengna hai. Gitel ka·sabegipa Pa, ia somoina chinga nang·ko mitelbea. Chinga ia somoio nang·ni kattarangchi alduanina seng·enga. Chingni okrenggipa gisikrangko, ka·dongrangko na·an gapatchina. Iano dongenggipa nang·ni nokkolrang da·alo maiko nangenggenchim angade uija. Indiba Gitel na·ade pilakkon uia. Nang·ni nokkolni ku·rangrangko jakkale na·a nangenggipa sakantina gisikni alduaniko suake on·china. Nang·ni ching baksa ong·e dilaniko ia somoio chingna nanga ine iarang pilakko tanggipa Gitel Jisuni bimungo mol·mole bi·chenga. Amen. Poraiatgimin Sastroni bakoniko pod 19-ona kingking anga poraidapatkuna nangnikenga. An·chingna 16-ona poraiaha. Unon Jisu aganchake una inaha, "An·senga na·a, Simon Bar-Jona. Maina iako be·en aro an·chi nang·na parapejaha. Salgio donggipa angni Pagipasa. Angaba nang·na agana, na·a Pitor, aro ia ro·ongni kosako anga angni mondoliko rikgen, aro uko a·ningni do·garang amjawa. Anga nang·na salgini songnokni chabirangko on·gen, aro na·a a·gilsako jeko kagen, uko salgio kagen, aro a·gilsako na·a jeko enggen, uko salgio enggen." Ia rongtalgipa Isolni kattarang ong·a. Sakantina patiani aro Isolni ku·rang on·ani ong·bakuchina. Kristo bebe ra·ani rong·brak an·chingni pangchakgnigipa ong·a ine kan·dikgipa chanchirimaniko ra·bana nangnikenga. Kristo bebe ra·ani rong·brak. Christ, the rock of faith. Kristo ine aganengon an·ching iani miksonganiko haida bang·a changon knaaha. English-o Christ, A·chiko Kristo Maina dingtanggrika ine chanchignaba gnang. Indiba uni original-ara Greek katta ong·a, Christos onisa ong·bara. Uko OS-ko gale English dakaha, Christ inba. Aro Christos ingipaode K ong·genchim, uko tiktakan A·chiko seaha, bon·chotgipa S mangmangko gale A·chiko daktaiskara Kristo inenba. Uni ortoara Isolni tononggimin. Specific purpose-na, specific assignment baksa, specific somoio Isolni watatgimin, uni saksa kamkam Depante jean chengonin Isol baksachim, aro ua Isolan ong·achim, ua ben·pile a·gilsakona re·barachim. Aro ia kamko chu·sokatnasa ua re·baaha. Unigimin, ia Kristo, uan Isolni tononggimin, aro iasa an·chingni bebe ra·anina pangchakani, aro an·chingni bebe ra·anio jeko jeko an·ching dakgen. Iano agana, jeko jeko na·a a·gilsako ka·gen, jeko jeko a·gilsako na·a enggen. Uni orto, every bit of work that you do in this world. Ia a·gilsako na·a Jisu Kristoo bebe ra·gipa ong·e, je chona rema kamkoba na·a dakgen, ua pilakan Isolni ra·chakani ong·gen. Ia bebe ra·ani rong·brako an·ching foundation-ko done dakgenchim ong·ode, ua daken ong·gen. Pitor ine bimungko donaha, aro Greek-ode Petros inenba ong·a. Aro ua Petros ingipara rong·braknian ong·aia. Indiba dal·begipa, dotsa dakgipa rong·brak. Greek-ode feminine gender. Janggi grirangnaba feminine gender, masculine gender ong·angna man·aia Greek-ode. Masculine gender iakora dona. Aro ia rong·brakni kosako ine agana. Ua rong·brakni kosako ine agantaigipade Petra. Aro uan plural, aroba feminine gender ong·skara. Ua rong·brak, ia rong·brakko nemina jekon mingtaie aganaha, uade feminine gender-gipade, aroba plural number-o on·gipade, uade a·gimikko gipgipa rong·brak. Uako miksongskara. Unigimin, ia bebe ra·ani rong·brak, jean ua chu·gimikgipa rong·brakni baksa ong·a. Ua baksa pe·okgimin rong·brak, jensalo ua a·gimikkon gipgipa rong·brak baksa identify ka·a ba un baksa nangrima. Uanosa Kristora agana, angni mondoliko rikgen. Angni mondoliko. Bahao ua church eternal baksa bakrimaniko man·a ona kingking. A·gilsako gimaenggipa janggirangko Kristo Jisuna chapatna man·gen. Unigimin mondoliko songanio darangni ka·srokanina, darangni rasongnaba ong·ja. Indiba Kristoko chu·ong nikatanina aro Kristoni rasongna an·chingara mondoliko songa. To him be the glory in the church and in Christ Jesus to all generations, forever and ever. Amen. Ephesisrangna odhai 3 pod 21-o indake agana. A·chikuo name talbreja, mondolio aro Kristo Jisuo jringjrotna pilak chasongna rasong ong·china, pilak chasongnan mondolio Kristo Jisunasa rasong ong·china. Sanibani rasong chanina ong·ja. Sanibani kam chu·sokanina ong·ja. Indiba Kristona. Unigimin mondolio daranggipin bilko nangja. Indiba Kristoni bilko nanga. Basakoba an·ching tangkani bilchi mondoliko rikgen ine chanchia. Basakoba bil gnanggipa manderangchi haida muscle power-chi mondoliko rikgen ine chanchia. A·gilsakode basakoba indake ong·a. Basakoba aganna sapgipa manderangchi haida word power-chi mondoliko rikgen inenba an·ching chanchia. Aro ia chasongode an·ching ia church temporal-ko rikanioba a·gilsakan ta·rakberenganigimin, a·gilsak gimikan electronic gadgets-rangan gapaiahanigimin, a·gilsak gimikan computer gadget-rangan gital gital salantian nakatsimsimaianigimin, an·chingni mondolirangba hi-fi church ong·na tendency donga. Indiba Kristo Jisude ua hi-fi ong·aniko nangnikja. Indiba Kristo Jisu da·alo simple, humble, obedient and faithful visible church-ko ua nangnikenga. Aro iako ua ia a·gilsako an·chingni locality-rango, an·chingni local church-o uni gnigipa re·bapilani sokbakujana kingking ua nikna sikenga. Ia Byrne Hill local church-oba, ia Byrne Hill Autonomous Church-oba Kristo Jisuni nikna sikani ian simple, humble, obedient, faithful, visible church-ko ua na·simangoba nikna sikenga. Mondoliko songanio mamung gipin miksongani dongja. Ba chadengpaode mitelbegen. BYF dolni dal·giparang, President, Vice President, Secretary aro Treasurer. Chadengamo. Unbaksana mondolini krongrang. Bani nanggen A·chikkuchi pe·kujakon, how firm a foundation. Pe·kujamo. Iano, yes, Baptist preacher ia gitko seaha, pamong, ua indine agana. An·chingna Isolara, Isolni kattako donangana agrede, mai gamchatbatako donangkugen ine agana. Isolni kattasa gamchatbatgipa ong·a. Kan·dike aganpana sika, Machakal mondolina, dingtangmancha Isol patichina, da·o ia skanggipa uamangni demechik deming aganenga. Aro bang·a demechikrangko uamang ba·angkugen, uamang kam ka·enga, aro ong·katangkugen, aro uamangni namgipa kamko uamang Gitel Jisu Kristoni bimingo dakangkuchina, ia nama kamko dontonggija ka·angchina, Machakal mondolikoba anga ku·mongrimaniko on·pana sika. Ia somoio an·ching Isolo bi·namo, unigimin dingtangmancha Machakal aro Byrne Hill mondolini manderangkode anga chakatatna nangnikenga. Gipin mondolinide asongaibone Machakal aro Byrne Hill mondolini. Na·a nang·ni kattachin iamangko agutaha, su·srangaha, gital dakaha, atchitaiataha. Aro ia nang·ni kattaan iamangna jringjrotni janggiko on·aha. Unigimin Apa, chinga nang·o mol·mola, nang·ni kattarangon dal·rorona dongkamna, na·a uamangko bilakatchina, chinga sakantiko nang·ni ja·ona ra·bara, nang·ni patiani dingtangmancha, uamangni gital ong·e re·chakatanio, uamangni nang·ni songnokko rikanio bak ra·panio, gital gital miksongani, nang·ni nama kattako ra·angna ja·ku de·anirango. Chakate gitni number 373-ko an·ching bon·chote ring·na. Salgini Isol chingna ka·sagipa, ia namgipa somoiko na·a chingna toromirangna gita, aro namgiparangna gita on·ahanina chinga nang·ko mitela. Chingni bigimin gita mijaloni ia somoiona nang·ni ching baksa ong·enganina chinga nang·ko mitela. Indake ia somoio Gitel, je jemangan ia tom·anio dingtang dingtang bakrangko ra·e kal·angachim sakantini kosako nang·ni ong·ahanina nang·ko mitela. Indake dingtangmancha ia somoio nambegipa kamko chu·sokatna na·a chinga sakantiko dakchakahanina, chingni tom·anio pamong na·a chingko re·dilahanina, Jisuni bimungo ianoni patiani gnang re·angkatna bi·a. Amen. Council member jemangan re·angna am·engachim, na·simang ia kosako donggipa gilja nokkingo. Praise for the singing, praise for the morning, praise for the springing.